Ach so, Moment. Mir haben schon. Oh, einiges. Ich muss zwoimol die Alltagskleidung erstellen. Dann brauch ich ein neues Make-up, Abendkleidung, Zubehör, Frisur und Sportbekleidung. Der nackte Ringfinger. Befrage BB Hart. Mach ich. Auf geht's. Los. Krokodiljagd. Ein Krokodil. Spinnt der? Wo treibt denn der da schon? Na, sie. Oh Gott. Die Vogelscheuche von letztes Mal. Die Holy. Wer ist da? Der Rambo. Hey, Paul! Unser Haustier hat gerade Junge bekommen. Was? Das ist die Cornelia Grusel. Oh Gott. Ja, pass mal auf, die braucht ein neues Styling. Ich kümmer mich drum. Baby, geh her. Bist fällig. Ja, sag mal, geh du mal fort. Beschnüffelt werden, hat er vergessen. Ab zur Arbeit. Bazoof Nazca. Okay, Christi, das ist die Cornelia Grusel und die braucht ein neues Styling. Und das ist unser Auftrag da, pass auf. Es wird ein bissel dauern. Neue Frisur. Fang ich da an. Wobei die Farb ist gar nicht schlecht, gell, schön. Dunkelviolett. Was sagt denn die da dazu? Oder? Zu dem da. Hab ich nei eingebastelt. Geil, oder? Machen wir so. Oder? Schaut das aus. Das steht ja. Hier haben wir noch was anderes. Ja, aber das ist doch schön. Sportlich. Was hat er gesagt? Make-up? Am besten in dunkle Farben, oder? Lidschatten. So vielleicht. Was ist das da? Ich glaub, ein bissel zu viel. Und ich kenn mich ja nicht aus, gell, mit Schminke und so ein Zeug. Nehmen wir das da. Und dann kriegt ihr noch. Was war denn das? Der Eyeliner. Alter, was ist denn das da? Schaut beschissen aus. Nehmen wir das da. Hoppala, ich hab Frisur und Make-up hab ich. Und jetzt das heißt Kleidung. Das wird ein bissel länger dauern. Alltagskleidung, zweimal. Wobei, das mach ich kurz und schmerzlos. Ja, pass auf. Outfit. Und zwar braucht ihr ein Kleid. Haben wir da was? Wie wär's denn mit dem da? Allerdings, andere Farben. Rosa passt nicht. Brauch sowas. Das passt aa net. Geh mal weg. Ich mach einfach mal drauf los, gell? Keine Ahnung, was rauskommt. Mach ma. Mach ma weiß. Ja gut, das geht schon. Und Schuh braucht's. Ja, was los? Jawohl, sieht das. Aber da brauch ich noch das Violett. So ungefähr. Sieht man en Unterschied? Bissel, oder? Wobei, is eh wurscht. Net gemeinsam. Aber mein Job muss ich gut mache. Ja, pass auf. So, so. Eins hammer schon. Bald die zweite. Die zweite wird so. Was hat denn die für Make-up? Spinnt die? Geht das? Und das Make-up muss weg. Das passt net, gell, Baby? Nimm das da. Hat das en Unterschied? Net, oder? Bissel. Passt schon. So lang möcht ich mich net aufhalten. Dann haben die gesagt, Zubehör. Was meint der? Accessoires. Da kriegt er Brenn, pass auf. Vielleicht so ne. In Schwarz. Geht schon. Und dann hat er gemeint, Abendkleidung. Geht los. Swula. Schuhe, pass auf, irgendwas. Sieht keine Sau. Und Sportbekleidung. Deptagi. Rennt die so rum. Da kriegt's das da. Weg das. Taugt. Ich muss ja fertig werden. 70 verdient. War das alles? Net mehr. Für meine Mühen. Ach so, schön. Abendkleidung, zweimal. Scheißdreck. Na gut. Nicht das gewünschte Umstyling. Hat begonnen. Kompliment über Aussehen machen. Wer? Was? Die flirtet, oder was? Blorble Blargard. Ibby Nipso. Dog. Toblet. Dakadu. Kann die dumme Schleicher, ha? Die trommelt da im Geschäft drin. Donna! Stop! Leaks! Der Mikey schaukelt. Warum schaukelt der? Der soll doch eigentlich jemanden befragen. Wo ist denn die? Was ist denn da los, schön? Eine Demo. Ja, so mal, spinnen die. Gegen wen geht's? Was is denn do drauf? Gegen Ringe, schee. Gegen Schmuck sind's. Die Babette Huber, natürlich. Des rennt mich aa noch. Der hat aa de Ringfinger. Hausdorsucher. Wer trampelt denn do hinten umenanner? Malcolm Landgraab. Ah, des is die. Liane Landgraab. Ja gut, do is einiges los, gell? Ein Tourist. Ja, pass auf, wo hat denn die sei Haus? In Haus eindringen. Kann ich gut. Oh Gott, der Korl, pass auf. Der hat Hunger. Und zwar braucht er einen Snack. Er hat das Kind in der Hand, oh Gott. Tu das Kind weg. Gibt Unglück. Sag mal, Hubertus, wie wär's denn, wenn du aufs Klo gehst? Schauen wir mal, was treibt der Mikey? Is er drin? Noch net. Mikey, schick di. Jetzt halt. Was heißt denn die Lupen? Ich such. Er schleicht da drin rum, schön. Wie er mag. Nein, nicht nach Hause gehen, bleib da. Ach so, weil der da daham is, schön. Oder was? Nein, das is der Paparazzi. Und die Uschi is zu einer Party eingeladen worden. Trifft sich gut. Hat Baby zur Party. Logisch. Party besuchen. Ja, und jetzt? Haut ab. Mikey, bleib da. Ja, was hat denn der? Da is er wieder. Jetzt rennt er. Verlaafe, ha? Kann doch mal passieren. Selbst einem Top-Agenten. Jemand in der Nähe, nicht, oder? Keine Sau is da. Aber man muss sagen, das is ein geiles Haus. Was is da so blau? Ach so, die Tapeten. Ach so, da neben is gleich das Tattoo-Studio, schön. Da, wo die Jenny arbeitet. Jetzt komm, Mikey. Du suchst es. Es is grad kooner da. Jetzt geht es. War's des scho? Bleib da, durchsuch des. Brauch ich vielleicht meine Lupen. Plaudern. Ja gut, plauder. Da bleiben. Wird des was? Nach Hause gehen? Nein. Higrotzt. So muss es sei. Nein, durchsuch des. Warum macht er des net? Halt, Beweis mitnehmen. Nimm ihn mit. Nein. Halt, Beweis mitnehmen. Was denn? Am Boden. Was? Jetzt is er weg. Wo is er higkomme? Bin ich blöd? Was war denn des jetzt? Er hat sich einfach rausgebeamt. Hör mer auf. Des is ein Scheißjob. Weg damit. Such mer was anderes.